Família boot Instituisaun Edukativa Cristal, Fundasaun Cristal, hamutuk ho Grupu Arautos de Evangelho iha sidade Dili, kinta kalan semana ne'e, kontinua lori Ilhas Na'in Feto Oratóriu Imaculada Coração de Maria, ho Na'in Feto Maria Auxiliadora dos Cristãos, Nossa Senhora do Rosário de Fátima, Virgem Maria Peregrina Fatubesi, Kristu Na'in Liurai, vizita sarani sira iha suku Bidau Lecidere, munisípiu Dili. Prezidente Ezekutivu Fundasaun Cristal, Agostinho dos Santos Gonçalves, hateten, Ilhas Na'in Feto Oratóriu Imaculado Coração de Maria mak sai protetór ba oratóriu sira iha mundu, tanba ne'e nia enkoraja sarani sira iha suku Bidau hodi reza hamutuk, nune'e haburas liután espíritu fiar nu'udar sarani Katólika. Ba postuladu oratóriu, tanba oratóriu uma barak duni, maibé reza mais ou menos. Às vezes mamá sira mesak reza, às vezes mamá ou papá, oan sira às vezes susar. Oan feto sira, ya, maibé oan mane sira raska. Ne'ebé, ho ida-ne'e mak halo para sai hanesan protetór, hanesan sai saida ba oratóriu iha mundu, iha uma hotu-hotu. Entaun, ida-ne'e maka mosu Grupu Arautos Evangelho. Arautos Evangelho ne'e katak sarani, ita hotu-hotu bele. Sarani ne'ebé konsagra nia an, konsagra nia an ne'e katak, hanesan, por ezemplu, amu-lulik sira mós konsagra atu sai amu-lulik. Madre sira mós konsagra atu sai madre. Iha Arautos Evangelho ne'e sarani ne'ebé konsagra atu nusá, lori evanjelizasaun, lori orasaun. Orasaun ba iha família. Tanba às vezes iha uma la reza ona, apalagi ita bele reza hamutuk. Agora, às vezes, sidade ne'e, halo muru ne'e, sa'e ba, às vezes, viziñu mós la haree malu. Maibé ho reza ne'e, maka Nossa Senhora Imaculada Conceição tanba, Imaculada Conceição tanba ne'e sala la iha. Ne'ebé moris iha domin, amor, moris iha ksolok, ne'e puru. Ne'e katak mai hanorin ita para ita mós fuan domin, hadomi ba malu, tulun malu, ajuda malu. Xefe suku Bidau Lecidere agradese ba Prezidente Ezekutivu ho Grupu Arautos de Evangelho ne'ebé akompaña Ilhas Na'in Feto hodi hala'o peregrinasaun iha sidade Dili, liuliu iha sarani sira iha suku Bidau Lecidere. I ha'u hakarak agradese de'it no hato'o de'it ba Apostoladu Oratóriu Imaculado Coração de Maria, Nossa Senhora do Rosário de Fátima, ita-nia Na'in Feto, durante ne'e hale'u iha ita-boot sira, Sentru Pastorál Farol ninian, husi suku tama to'o aldeia. Ita-boot sira kuidadu, i ohin kalan mai para iha ne'e mós, ami mós sei kuidadu, hanesan mós ita-boot sira kuidadu. Hakarak agradese mós ba señór Prezidente Fundasaun Cristal, ne'ebé mak hanoin di'ak, ne'ebé mak kolabora duni ho ha'u, i hodi ha'u mós partisipa i koopera hamutuk ho Sentru Pastorál Bidau Lecidere nian. I Na'in Feto ninia prezensa kalan ida-ne'e, hanesan ponte ida ba ami, liuliu família, ba viziñu, ba kolegas, ba juventude, ne'ebé durante ida-ne'e hanesan kotu iha dalan, ladún fó fiar ba ita Na'i Jesus Kristu. Na'in Feto ninia prezensa ne'e hanesan ponte ida atu fó matak-malirin nafatin ba ita, fó dame no pás liuliu ba ami-nia juventude sira iha Bidau Lecidere. Durante vizita iha suku Bidau Lecidere, koordenadór Grupu Arautos Evangelho esplika regras ba sarani sira. Permite de'it ba ilhas hotu-hotu, permite de'it ba mina, ba tersu, buat ruma bele tau iha ne'e. Importante labele tau 5 sen ka 10 sen iha oratóriu ninia oin. Se hakarak atu tau osan hanesan ema katóliku, igreja besik, direta ba igreja, ou direta ba estasaun, ou direta ba ita-nia sentru sira ne'ebé maka iha ne'ebá igreja iha, bele tau iha ne'ebá. Labele titip tuir husi xefe sentru, ka labele titip tuir husi ami komisaun, ka, ou labele entrega ba na'i xefe suku. Lae. No, deskulpa, iha oin la tau, ba tau kofre ruma iha ne'e lae. Ida-idak kasu langsung lori kedan ba igreja. Regras ne'e la'ós ami mak hasai iha Timor, lae. Regras ne'e mai kedan husi asosiasaun. Asosiasaun dehan katak lori Maromak ba família simples sira, labele buka lukru, labele buka rikusoin mundu nian. Buka importante maka ema ida-idak mai hato'o nia orasaun ba Na'in Feto ho Aman Jesus. Vizita iha sidade Dili, Na'in Feto halo milagre ba sarani sira ne'ebé enfrenta problema oioin, liuliu ba sira ne'ebé sofre moras, bele rekupera hikas no seluk tan. Antes ne'e, Ilas-Na'in Feto hala'o ona vizita ba parókia hitu no uma-kain 634 iha sidade Dili laran, hahú husi loron 5 fulan Janeiru tinan 2024 to'o tinan 2026. Aleinde ne'e, Ilas-Na'in Feto mós vizita iha mundu ba nasaun 79, inklui Timor-Leste.